Pozdrav svima, dobrodošli još jedan novi video. U današnjem videu evo ćemo opet malo guliti srećke. Ovdje imamo ovako od 3 eura srećke. Ovako imamo ukupno 7 srećki, pa evo nadam se da ćemo nešto opet malo osvojiti. Pa evo krenemo samo guljenje srećki. Evo ovako vam izgleda sama srećka od 3 eura, 5 godina love, to je nekakvi aviončeki. Osvojite do 15 dobitaka na jednoj srećki. To je srećka 8. Prosječna u biti vrijednost same srećke je 1,4. Imamo 7 srećki, tajnije 2-3 bi trebali osvojiti. Idemo prvo sa tim sretnim simbolima. Imamo krema, sunce, školjka, dalekozor, dobro. Dalje, imamo čaša, torba, sladoled, natikače, bazen, kaj je tu, hotel, to ništa, prsluk, ne, ćemo nam najti te koje imamo u sretnim simbolima, valovi, ručnik, vidimo, ne, lopta, lutovi, ne, lubenica, suncobran, malo se mota, plaža, ne, ležaljka, samo malo provjerimo, ova srećka 9, da vidimo, idemo opet sa sretnim simbolima, ako slučajno nešto zeznem, me slučajno malo ispravite, jer nema se biti vidjeti dok, evo, to se vidite, imamo ovako, jedrilica, veslo, natikače i lubenica. Da vidimo. Mobitel, ručnik, surfanje, pa to idete tako malo da se iskušite u sreći. Nije baš lijepo i gubiti na takvim srećkama. Sad ništa. Sladoled. Ne, ništa. Imamo tu 2 eura. 2 eura sam si uzeo. Morate mi da u biti sreću ta 2 eura. Krema. Samo imam. Šešir, knjiga, kaj je to, vjetar, plaža, ne, nije baš, auto, valovi, mislim da sam osvojio ništa, dalekozor, vidim, ne, znači ova srećka, ništa, broj 10, znači tu imamo od do, znači do 14 srećka, 14 ćemo staviti voda zadnju, voda će biti moja sreća, a to ćemo još biti vidjeti. Znači malo brzo da vidite, torba, nekaki, ima puno vas koji me gledate, koji niste preplaćeni kanal, pa evo, sam malo tužan ka me, evo, malo stisnite taj subscribe. Ništa, baš su ni te srećke baš, nema baš, sad smo me dvije, kad smo izgubili, nisu baš bile sretne. Morate vidjeti kako je to biti sreća dok bude takva srećka. Nije baš ručnik,
Ne. Hotel. Ovdje opet ništa. Srećka broj 11. Dok dogulim. Valovi. Ovo se kako je. Kakav bo sreća sam imao. Što tukaj nima u biti tog množenja. Lubenica. Ne. Sunce. Baš surfanje. Je baš ležaljka. Ne. Šešir. Naočale. Ova srečka ništa. Srečka broj 12. Koliko so ostale još dvije srečke. Baš kakve bomo baš sreče. Da ćemo morati kakve dobiti malo veći dobitak. Za sad nismo dobili na srečkama nekakvi malo veći dobitak. To je baš, morate se malo posreći. Krema, ne. Lopta, ne. Dalekozor, ne. Baš je školjka, jo pa ništa, ova pa srečka gubitna, ništa. Idemo sa broj 13 srečkom. Ovo je strašno. Idemo sa srečkom broj 13, da vidimo. Hoćemo to fleksibilno. Krema. Baš su ove srečke baš sretne. Za igrati. Natikače, nekaki, zadnja. Lete, nekaki. Ni ovo ništa. Ova srečka ništa. Ovako, imamo ovdje srečku 14, to je moj rođendanski. Idemo sad. Sad treba malo, morate sad tu malo sreća se malo nama nasmiješiti. Ali ćemo vidjeti sad na ove zadnje srečke. Sunce, ne, lubenica, ne, krema, ne, sladoled, ne, pa ručnik, kaki, kaj je to, veslo, samo, ne, vjetar, prsluk, no, vamo majke, ti pa ne vjerovati da tak, ove su bile sad tako ubitne. Leterna, ne, suncobran, ne, ležarka, ne, pa ne vjerovati čaša, ne, da je zadnji ovaj plaža, ma kaki, Evo ova srečka ništa. Evo nažalost od tih 7 srečki nismo osvojili ništa. Ne vjerovate. Evo moram ima nekaj izgubiti. Ne stop sam nekad dobivate. Da se priplatite na moj kanal, da ne budem toliko tužan kad se toliko zgube. Nadam se da se svidio video, a mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao!